Bavukanyi intore z'Imana namwe nshuti bagenzi mudukurikirana muciye kw'isamirizo muvyo wacu Bikira Mariya, ijwi ry'Imana iwanyu, ijwi ry'Imana iwacu, kaze tuzirikane iryo Mukama tuyagiye kuri uyu musi wa kane wo mu ndwi ya gatanu ya Pasika umwaka A. Ibisomwa vyeranda Ekereziya yaduteguriye kuri uyu musi tubisanga hakurikira. Igisomwa ca mbere tugikura mu gitabo c'ibikorwa vy'abatumwa kigabane ca 15 kuva ku murongo w'indwi gushika ku 21. Izaburi ni ya 95 nayo inkuru nziza niyashikirijwe na Yohani Mweranda kigabane ca 15 kuva ku murongo w'9 gushika kw'11. Yaga Mukama umusavyi wawe ariko arumviriza. Ivyo dusoma mu gitabo c'ibikorwa vy'abatumwa muri irya misi nk'uko vyabaye mu nama kera, Petero arava hasi ababwira ati: bagenzi, murazi ko mu misi ya mbere Imana yantoye muri mwebwe ngo mbwire abapagani ijambo ry'inkuru nziza kugira ngo bashobore kwemera. Imana ibona imishaha yaravyerekanye mu kubaha mutima mutagatifu nka twebwe. Ntiyabasobanuye muri twebwe, yaratyoroye riho imitima yabo mu kubaha ukwemera. Igituma muriko murageza Imana ubu mu kubwiriza abigishwa ivyo batoshobora, ivyo na twebwe nyene n'abasokuruza bacu tutashoboye ni iki? Turemeye ko ari kubw'inema y'Umukama Yezu tuzokira nkabo. Ishengero ryose rero rica riranuma, ariko barumviriza Baranaba na Pawulo bariko barabiganira ingene Imana yari yarabafashije mu kugira ibimenyetso mu bapagani. Bahejeje kubiganira, Yakobo arababwira ati: bagenzi, ntega amatwi. Simoni yatubwiye ingene kuva na mbere Imana yaramukije abapagani kugira ngo ihironkere igisata. Ivyo vyerekana amajambo y'abahanuzi, kuko handitswe ngo: ivyo biheze nzogaruka kandi nshinga ihema rya Dawudi ryari ryahenutse, nzovyura ivyasenyutse nsubire ndarishinge, kugira ngo abasigaye bibuke Umukama, kandi n'ibihugu vyose bitabaza izina ryawe bimwibuke nk'uko Umukama abitubwira. We azi vyose kandi akaba ari we abigira imyaka n'imyaka. Nico gituma ngira nti: nimureke kugora abapagani bahindutse bakemera. Nibabuze gusa ivyahumanijwe no guterekera, babuze ibiterasoni, inyama zaniguwe be n'ikiremve. Ni kubera ko kuva na kera hose Musa yarafise abamuvuga mu bisagara vyose, uko isabato ije bakama babisoma mu masinagoga nk'uko vyari vyaranditswe. Iryo ni ijambo ry'Umukama. Nimumenyeshe isi yose ibitangaza vyagizwe n'Imana. Nimumenyeshe isi yose ibitangaza vyagizwe n'Imana. Vyinira Umukama akavyino gashasha, nawe si yuva ukagera. Vyinira Umukama, vyinira Umukama, izina ryiwe rihezagirwe. Nimumenyeshe isi yose ibitangaza vyagizwe n'Imana. Uko bukeye uko bwije, nimumenyeshe urukiza rwiwe, muyaga ubuninahazwa bwiwe mu ntara zose, mumenyeshe ibihugu vyose ibitangaza yakoze. Nimumenyeshe isi yose ibitangaza vyagizwe n'Imana. Cira gace abapagani muti: Umukama ari ku ngoma. Niwe yagize isi itayegayega, niwe acira urubanza isi akurikije ubutungane. Nimumenyeshe isi yose ibitangaza vyagizwe n'Imana. Inkuru nziza ya Yezu Kristu nk'uko yashikirijwe na Yohani Mweranda. Muri irya misi Yezu yabwiye abigishwa biwe ati: uko Data yankunze niko nanje nyene nabakunze. Nimugume mu rukundo rwanje, nimwazigama amabwirizwa yanje muzoguma mu rukundo rwanje, nk'uko nanje nyene nazigamye amabwirizwa ya Data nkaguma mu rukundo rwiwe. Ndababwiye ivyo kugira ngo akanyamuneza kanje kabe muri mwebwe bwite, maze akanyamuneza kanyu kuzure. Dushemeze ijambo ry'Umukama.
Bavukanyi ntore z'Imana, muze tuzirikane ijambo ry'Imana dusaba umutima mweranda ngo atumurikire tubone gutegera no gutahura iryo Mukama tuyagiye cane cane mw'ijambo urukundo. Yezu agize ati nk'uko data yankunze niko nanje nabakunze, nimugume mu rukundo rwanje. Ayo majambo Yezu yayavuze umusi yariko arasezera afungurana n'abigishwa biwe ubwa nyuma imbere yuko adupfira ku musaraba. Niryo jambo yagize ati nimugume mu rukundo rwanje, abwira abigishwa biwe uyu munsi natwe aratubwiye, abwiye umwe muri twebwe nimugume mu rukundo rwanje. Niryo shaka ryiwe rya nyuma. Ayo majambo araduhishurira kiri muri we ntimatima y'umutima wiwe, maze ico kiri muri we agashaka ko natwe tukirangura. Yezu arashimangira cane ko ari bwirizwa rishasha, maze iryo bwirizwa rishasha agashaka turigendera. Ariko bavukanyi, gishasha muri ayo majambo si iryo jambo avuze urukundo, kuko iryo bwirizwa ryariho no mu bwuzure bwa kera imbere yuko Yezu Kristo aza kw'isi. Urakunda Imana n'ubwenge bwawe bwose, ukundire mugenzi wawe nkuko wikunda wenyene. Ariko inkuru nziza y'uyu munsi iradusaba gutera intambwe gusumba. Yezu yagize ati nimukundane nk'uko nanje nabakunze, nk'uko dukundane nk'uko Yezu yadukunze. Urwo rukundo narwo Yezu yadukunze nta handi ruva atari mu Mana Data, tukaruronkera muri Yezu Kristo, maze akarutwereka ku musaraba. Yohani Mweranda akatubwira ati Imana ni rukundo. Urwo rukundo rero singabirano igice coba kigize Imana, ahubwo Imana niyo rukundo. Uko iri kose, uko ingana, uko isa n'urukundo. Bavukanyi, twebwe rero ntituri rukundo, ntituri urukundo, ahubwo urukundo ruri muri twebwe, nyene urukundo ari muri twebwe. Nico gituma mbere Yohani Mweranda yandika agira ati uguma mu rukundo aguma mu Mana, nayo Imana ikaguma muri we. Ntidushobora kubaho rero tutari muri urwo rukundo. Urwo rukundo ruva ku Mana Data, Mutima Mweranda, eka na Yezu Kristu yaje kurutumenyesha. Urukundo rero ruva mu Mana, urukundo ni Imana, kandi urukundo dukundana ruva mu Mana. Ntidushobora rero gukundana ngo twerekane urwo rukundo rw'Imana tudakunze mugenzi wacu. Mu kwerekana urwo rukundo ruva ku Mana ni ugukunda mugenzi wacu. Iyo rero umuntu akunze aba akunze Imana. Yohani Mweranda kandi akagira ati nta muntu ashobora kugira ngo arakunda Imana atabona yirengagije umuntu abona, uyo muntu aba ari umubeshi. Bavukanyi, turahamagarirwa rero kwerekana urwo rukundo mu miryango yacu, mu kibano, aho tugendera, ku kazi. Iyo rero umuntu akweretse urukundo, uyo muntu aba ari mu Mana, Imana ibiri muri we. Umukristu rero agenda kuramutsa abagwaye, agenda kuraba abagenda gusaka bambika, ivyo si wabikora, ni Imana rukundo iri muri we imutuma gukora ivyo bintu. Kandi twibukanye ko Yezu yagize ati ico cose mwagiriye umwe muri abo bato tuvukana nico mwakigiriye. Agatanga akarorero ku gikombe c'amazi umuntu abahaye umwana mutoyi. Bavukanyi, ngiyo rero inyishu ituma dushobora gushikira ubwami bw'ijuru. Iryo bwirizwa rishasha gukundana nk'uko Yezu yadukunze, bituma twegerana, tukegeranira mu Mana. Abakundanye baregerana kandi n'Imana itwegeranya. Ego nivyo, iyo tuvuze urukundo bavukanyi, hariho abandi barutahura ukundi. Si za nkundo z'abareshanya, si za nkundo z'abakiri batavuga ngo ndagukunda. Oya, urukundo rw'ukuri ruva mu Mana, kandi urukundo rushikana ku musaraba. Urukundo mu gifaransa twokwita tuti l'amour sacrifice. Urwo rukundo rero Imana idusaba niyo itera intambuko ya mbere, natwe tugatera intambuko tugana iyo Mana. Kandi gwerekaniye ku musaraba, umusaraba niwo utwereka urwo rukundo. Nka konye neza agira ati ntawe urusha urukundo uwiguze bagenzi biwe. Bavukanyi, iyo ngabire y'urukundo l'Imana iduha igadutuma twegerana buri munsi, buri wa Mungu, buri munsi w'Imana, kugira ngo dusangire ku maraso no ku mubiri vy'umwana wa Yezu Kristo. Niko natwe dutegerezwa kuva muri iyo ngoro y'Imana tuja kwerekana mu gusabikanya, twerekana uwo nyene urukundo ari we Yezu Kristo, tumwereka abandi. Dusabe. Mana rukundo,
turagusavye ngo utwongereze urukundo kuri iyi si ya none yabuze urukundo, dusubire kuruvomerera, hanyuma abantu dusubire kwegerana tuyaga ivyiza vy'amahoro biva ku rukundo Yezu Kristu yazutse. Amen. Mwari kumwe na Patiri Claude Sadite Mahindagu wo muri diocese ya Ruyigi. Mukama abahezagire mwese.